Sebenarnya perkara ni macam ni. Kita fix ni tenaga elektrik ni kita secara betul juga. Kita ada apply pada TMB, habis TMB pun kata dia ada dia punya prosedur. Pasal dia mau tarik jauh, dia punya jarak memang jauh, lebih kurang 2 km. Dia cakap dia bagi lebih kurang 2-3 tiang saja. Lepas tu lebihnya kita mau bayar. Itu pasal itu hari saya cakap itu 30,000 itu sebenarnya bukan kos tiang saja. Itu dia punya kos elektrik itu dia sampai sini, lepas tu kita wiring, lepas tu kita punya tu lampu-lampu punya, habis mesin-mesin, dia punya motor-motor semua sekali. Saya satu kali itu elektrik punya kos saya cakap 30,000. Ini yang perkara yang betul. Kita pasang ni elektrik pun secara betul juga, bukan secara haram. TMB datang bagi 2 tiang dan 7 lampu. Itu satu hal yang menggembirakan kita. Kita memang patut berterima kasih pada TMB atas kerjasama TMB pada kita. Dan lagi satu, sekarang masalah kita jalan itu masih belum selesai lagi. Sebenarnya itu jalan kita sekarang pakai jalan Saindabi punya. Kita minta kebenaran daripada pihak estate dan pihak estate pun dia bagi kebenaran dengan syarat. Ada beberapa syarat. Dia cakap dia punya kawasan dia mau jaga. Habis dia kadang-kadang dia punya tempat buat hilang, kira kita keluar masuk ada juga suspek dengan kita. Itu ada masalah kita. Dan lagi satu, kita pun ada tanam kelapa sawit. Habis kita mau keluarkan kelapa sawit mesti melalui ladang Merlimau Estate. Merlimau Estate pun tanam kelapa sawit. Jadi kita angkat tu kelapa sawit melalui ladang, itu AP Peronda akan tengok, dia kata ini kelapa sawit dari dia punya kebun ke ataupun dari ladang Merlimau. Dia pun suspek kita juga. Itu masalah kita. Kadang-kadang kita mau pergi report sama dia, itu dia punya AP, itu pengawal keselamatan estate. Dia escort kita masuk sampai kita punya kebun. Lepas itu baru kita boleh isi itu buat keluar. Kadang-kadang itu pengawal tak ada senang, kita terpaksa mau simpan itu buah 2 hari ke 3 hari. 2-3 hari memang berat dia kurang, less. Itu merugikan kita. Sekarang 1 tan kelapa sawit tak salah saya ada 800 lebih. Kalau kita short 500 kilo, kita pun rugi juga. Kita keluar modal untuk itu, taruh baja kau untuk potong duit semua kita ada keluar. Dato' Mahadewan, dia pun kata terangkan itu hutan, lepas tu kita boleh itu. Lepas tu kita ambil dia punya plan pun tunjuk sama dia. Ini kawasan ini reserve sampai ke AMJ punya highway. Lebih kurang 700 meter lah. Kalau tak salah 700 meter lah. Sampai ke AMJ punya highway. Itu kita memang tunggu, kita usah bersihkan semua. Kita memang tunggu untuk dia datang, dia mau survey. Takkan kita mau survey, itu kita tak ada kuasa untuk survey itu tempat. Kita ada kontak. Lepas tu dia pun cakap sabar dulu, kita akan bikin. Dia cakap macam itu. Habis kita pun tak mau kacau lah, pasal dia pun banyak sibuk, banyak hal. Kita pun tak mau kacau lah. Dia cakap dia tahu bikin, kita terserah pada dia lah. Dia bila dia mau bikin, tengoklah, kita tunggulah. Pihak itu yang dia pun pihak pejabat tanah yang datang untuk tentukan mau land survey ke apa, dia taruh tanam batu, memang ini dia sahkan ini reserve. Dia sahkan, lepas tu baru boleh buat jalan. Kita suka-suka tak boleh buat. Tanah orang kita buat, nanti orang marah kita balik. Air macam mana, ada pihak yang nak tolong selesaikan? Air pun ada datang, tanya-tanyakan macam mana mau sambung air, semua ada tanya-tanya. Lepas tu belum ada apa-apa lagi. Jabatan air. Dan Jabatan Kesihatan pun ada mari jumpa kita juga. Jabatan Kesihatan dia datang tengok kita punya kolam. Dia pun ada tanya-tanya, you minum ini air ke? Memang kita minum ini air.
Habis cakap you ada taruh klorin kah? Kita pun cakap tak ada apa-apa lah. Sejak berapa puluh tahun kita pun minum ini air juga tak ada apa-apa hal. Lepas tu dia angkat report, dia pun saya pergi. Lepas tu belum apa-apa berita. Itu memang kita tunggulah. Ini pilihan raya kecil, mungkin dapat satu berita baik untuk kita lah. Untuk kita menghadapi selama ini, kita menghadapi kesusahan ini akan tamat dalam pilihan raya ini sebelum pilihan raya lah. Saya harap macam itulah. Kita tengok ada kawasan tapi macam hutan simpan. Itu memang amat kecewakan. Kita macam ada binatang liar juga dalam hutan itu. Kita pun duduk sini, kita pun kadang-kadang takut juga. Binatang liar bukan liar sangat lah. Ada macam ular ke, ada babi hutan ke, macam-macam merosakkan tanaman kita lah. Pasal ini kawasan paya, estate memang tak ambil. Dia tak suka kawasan paya. Dia mau ambil kawasan bukit. Habis paya dia sudah tinggalkan, habis kerajaan ambil ini tanah, dia memang bagi-bagikan pada orang. Habis kita dulu beli pun sama orang yang tangan juga. So 30 tahun ni cerita 30 tahun dulu kita beli pun itu jam kita tengok ni kawasan pun serupa macam itu juga, hutan juga. Kita sendiri kasih bersihkan, kita buat itu. Sebelah ada kita tanam kelapa sawit, sini kita tanam rumput untuk kita punya ternakan. Kerajaan ambil tindakan dengan cepat. Mungkin tuan punya tanah sebelah ke, sebelah kiri, sebelah kanan semua sudah ada jalan. Mungkin dia datang bersihkan dia punya kawasan, mungkin dia tanam apa-apa untuk hasil. Tak ada dia tanam apa-apa pun, tanam kelapa sawit pun jadi. Sekarang harga kelapa sawit okey, mahal. Tanam kelapa sawit pun jaga banyak senang. Takkan simpan macam ini dia pun tak ada hasil apa. Kalau satu bulan dia potong 2 kali, cakap 2 tan lah paling less. Tak ada jaga dengan betul-betul 2 tan pun ada 1,600. Ya, saya memang MIC Meta supporter. Sejak berapa dulu saya ada satu cerita saya mau cerita sama. Ini cerita dulu masa saya kecil-kecil. Saya punya bapa ajar itu jam banyak parti. Ada perahu punya parti, macam-macam parti ada. Itu jam saya punya bapa panggil cakap ini dacing. Tengok perahu dia jalan atas laut, dia tak ada stable, dia sini jalan sana macam goyang-goyang. Itu dacing dia steady punya. Tak ada berat sebelah, tak ada berat. Daripada lukisan itu kita boleh pastikan parti itu betul tak betul. Dia stable, memang parti itu kita memang sokong punya. Saya punya bapa ajar punya. Tengok dacing dia timbang sama rata. Tak ada itu, tak ada kira bangsa apa dia. Timbang punya. Tengok sama. Kalau parti lain, dulu saya punya bapa ajar ni cerita punya. Ni kalau lain parti ke apa dia perahu macam dulu memang ada perahu punya parti semua. Itu saya nak cakap, memang saya dari bapa sampai sekarang kita memang sokong barisan. Walau bagaimanapun kita sokong kita pun harap itu barisan pun mau ambil perhatian pada kita. Kita sejak 20 tahun dulu sampai sekarang tak ada jalan pun kita masuk, kita mani hutan, kita bersihkan, kita teroka ini dapat hasil daripada tanah ini. Ada orang belum tahu dia punya jalan macam mana. Kalau kerajaan sudah buat jalan, dia orang sudah tahu banyak senang masuk, dia pun boleh teroka itu tanah, dia boleh dapat hasil kah, dia mau bikin apa kah, mungkin dia bikin rumah kah, apakah dia, itu dia punya pandai. Dia ini masalah besar, orang tak boleh masuk. Tiap-tiap tahun kita bayar itu cukai tanah. Kalau kita tak ada bayar, kerajaan akan rampas itu tanah. Ini memang undang-undang. Kita bayar, tapi kita mau masuk itu tanah, tak ada jalan. Macam mana? Dia mau ambil cukai untuk tanah itu, tapi orang mau masuk itu tanah, dia pun saya rasa ada fikir ke tak ada fikir, saya pun tak tahu.